Malawian Camera. Lankhule nawa mulungu wotilenga anachika chinthu chilichonse mu nthawi yake. Ife anthu tinalengedwa nkalengedwe kopupuluma kofuna zinthu zathu mwansanga komanso kusowa kudekha. Andi zimene zizi kufuna osafuna olo munthu atadzita mabwanji zili mchilengedwe cha munthu posatengera mpingo umene amapembedza mtundu chikhalidwe cha kwawo chani, koma chilengedwe cha munthu analengedwa mopupuluma mofulumizitsa zinthu. Kwa choncho pakakhala zinthu aliyense amafuna zichitike mwansanga. Olo mwina tikakhala ndi mdani timalakalaka ngati lero lomwe timbwezere chowawa. Tikalonjezedwa chabwino timalakalaka lero lomwe olo dzuwa lisanalowe chitichitikire. Omo ndimene munthu alili. Koma mulungu ndi wadongosolo amachita zinthu zake mu nthawi. Ma activist amene takhala topanga claim zoti ndife omenyera maufulu, kupanga claim za kuona mtima kwathu ndi chani, timakhala tikutukwanizana, kuyalutsana, hayi unapanga chakuti, hayi nesi ndinapange, kubisala kutani. Koma zonse zicha mulungu anafika mu nthawi. Panopa tili bandilanje mukadere nkhawa Entonces, anakoma musa ligompana maziwa lwa activism lingazi maiso obozi bantima mulanje kupanga zanzatu kofi yake limene mtanda kodi kofi yake ngomika mmoja ni nisimene sisi ndamwelekeza zanzatu Ben Longwe kuti apite mu mtendere wake mene seya kali mtu mmoja wamenyera ufulu wantu tsiko choncho zambi tikupatsira ndikanyamukanso tiyankhula titi mkati mansewu muzingo tipemphera kuti influencer tikutumule musomo koma tikafika mu mphamvu anga udaliseni Pastor Shumba ngakhale tili ku South Africa kuno tufika komadzifunsa. Koma Ben Longwe anali ndi m'bale wake kapena dziko lapansi anali atatsala yekha basi. Ndi mmene tuma activist mwasusukira kumwaza manambala a Airtel Money ndi mpamba kuti mutumizidwe ndalama zoyendetsera mwambo wa maliro a Ben Longwe. Kumakita kufika poti ngakhale m'bale wake wa Ben Longwe sakudziwa kuti ali moyo ndipo ali pati. Sitikumvako ngakhale message ndi imodzi iyo fotokozako anthu akubanja kuti mwakumana nawo ndipo akubanja akuti mwakuti. Panopo mwana wake wa Ben Longwe amali ku South Africa kuno akupempha kuti thupi la bambo wake musayike m'manda iye asanafike. Koma anthu afuna athamangitse zinthu ndi chonga kuti ngati pali kandalama kamene kangapezeke kasaonongeke kupanga transport ya mwana wachoka ku South Africa bwera ku Malawi, komanso kuti adzambe kumuganiza mwana wachoka ku Malawi bwera ku South Africa. Rushing things, kuchinga kuti ngakhale m'bale wake wa Ben Longwe asaoneke mu nthawi imeneyi. Mukudziwa kuti Ben Longwe anali ndi makomrades ambiri amene amamutsatira. Kana ali nadani ambiri amene akumudziwa Ben Longwe si munthu oti tikamutchula anthu samudziwa. Everybody knows Ben Longwe. Yemwe ali mu field activism Ben Longwe akumudziwa. Kwa choncho mukudziwa kuti mutati mwamema anthu kuti asonkhe ndalama pa maliro a Ben Longwe, anthu asonkha. Apezeka osonkha ndalama ndipo kumene ngapezeka ndalama kusikhala 100,000 ndikhala ndithu ndalama yochulukirapo. Ma activist osusuka amene simmaona posa nyambita mukhozo nyambita ulobala la munthu mukufuna kuti apa mukhale popeza ndalama mudiyepo swapa tikungokuonerani. Then pekani makuuzani kumayambira kuti namba ndi nkhani ya nthawi kuti mulungu amazika zinthu zake mu nthawi. Mmakana kuti sinu anthu osusuka, mmakana kuti sinu amasikini odiya zosomphola, koma mulungu amangoyisiya nthawi kuti idzaoneka nthawi imene anthu adzaone kususuka kwanu kuti mukhozo nyambita ulopa chithapwi, mukhozo nyambita ulobala la munthu. Ndi chifukwa apa mwathamanga kugawaga manamba kuti anthu adzikutumizani ndalama zoyendetsera mwambo wa maliro a Ben Longwe. Ndi chifukwa mukutchinga kuti ngakhale m'bale wa Ben Longwe asapezeke ku front
makamaka pa nkhani ya zosonkha-sonkha. Nifeke mukuchinga kuti ngakhale mwana wa Ben Longwe amene ali South Africa kuno asabwere ku Malawi angakusokonezeni. Ifo kandalama kamene muti akapezeko kafunika kuti munthandizire mwanayo adzayang'ane madongosolo obwerera kuno ku South Africa. Zonse mukuchita apazi Mulungu he is just about to expose you. Nthawi asaa ngati simmayidziwa nthawi imene Mulungu amayigwiritsira ntchito, you are doomed. Anthu timangodekha makuyang'anano kuti nthawi idzakwana. Mulungu adzawapanga expose ndipo aliyense adzaona. Mwa imodzi mwa nthawi yake imene muti ayalukire ndi iyi maliro a m'bale wathu, maliro a comrade Ben Longwe. Keron, people are watching. Koma chimene mungadziwa ndi chona kuti anthu amakhala ndi nthawi yomva chisoni, ndipo akakhudzidwa pa nthawi imene akhudzidwayo munthu amatha kupanga chinthu chachikulu choti mwamaka ulo nthawi nango mapanga regret kuti koma pachapa ndikanangosonkha 10,000 koma ndasonkha mpana 200,000, but anyway it's fine. Imakhala nthawi imene munthu chisoni chakudzera, pa nthawi imene chisoni chakudzera ungathe kupanga chinthu china chilichonse chifukwa cha chisoni. You can give any offer chifukwa cha chisoni, only kungoyembekeza malipiro ochokera kwa Mulungu. Koma azikuchedwa zinthu zija kuchitika chisoni chachimapunguka, umafuna sonkha 100 but umene ndangopeka 80. Sanayambe kusonkhetsa umene ndangopeka 50, koma ndapasa zoti basa kuti pochire basa amene musasonkhe mwete ngathe kungojeredwapo. Mukatero people they will start losing interest, kufika poona kuti mwina 80% ya anthu amene amafuna kusonkha pa chinthu ichi sasonkha. Adzadzidwa ndi chikayiko yemwe angankhulupirire kwenikweni kuti ndikasonkha ndalama yanga ikathandizadi pa zovuta za Ben Longwe samudziwa zotsatira zake anthu aja angokhala nkumayang'anira. Kungokhala nkumayang'anira kumene koko kubanja kwenikweni kumphika kumene kukuchitika mwambo wa maliroko kungathe kupezeka vuto financially limene mwamake silikanabwera mukanasiya anthu aja zinthu zija azipange iwo ngati akubanja. Inuyo mwina kungopanga assuring zinthu kuti zilowera zipanga chonchi ngati mutafunidwa kuti thandizo lanu lichitike. You are giving support ngati Malawi, you are giving a support ngati community nzatu, koma Ben Longwe anali ndi akubanja kwake. Sanali munthu oti anangophaka munga kumwamba kugwera pasi. Tachita ni manyazi. Tachita ni manyazi kususuka kosusukira ndalama nthawi zinako akusibwino kumafika nako mpana size imeneyi. Muchitichititsa manyazi kwambiri. Mudzamva zikadzatani kodi? Ndi chipongwe kuti mukupanga apa pachi ngati simukudziwa. Sikuti kapena zonse mukupanga ndi mtima wachikondi, si chikondi. This is not love. This is not care. Koma mufuna kusandutsa msampha oti maliro awaka makalowa m'manda. Ena anumpa mukwanitse kulipira rent. Ena anumpa mukwanitse kukhonsesera foni kapena kugula madata. Nkhani yake yomwe ya maliro a Ben Longwe. Hayi kaya. Tadzikhani ndi manyazi, tadzikhani ndi umunthu. Fakati madinda amasikini itapeza ni zochita. Sibwezi muli woyambilira kusakasaka kuti anthu asonkhe. Bwezi niyo mukupanda kuti ine sonkha kale ndalama yanga 100,000. Chonda amene muli mkuthekera ine yanga ndatenga ndakapereka kubanja. Inunso ndine tiye ntose tisonkhene ndalama tipereke kubanja yathandizire pa nkhani ya zovuta. Akatolera ndalama aja kubanja kuja, iwo aja kubanja aja nde akupanga ni recognize inu yonso ma activist. Ndalama ati imene yapezeka kubanja kuno ndi iyi. Inu azinzaka Ben Longwe tabwana apa tithandizane zinthuzi. Osakhala hijacking maliro kubanja kufuna kuti muyendetse ma activist ngati munthu mwachita ongontola alibe kwa aware. Olo mkazi kamakhala naye pa nyumba zikavuta kuti ndi maliro mkazi uja sakhaso mkazi wako. Maliro aja azeni akamakhala kuchikazi ndi amene amalamula chiyonse choti chichitike. Zikavute bwanji kwa activism. Ben Longwe anali wanu anali comrade nthawi imene mmapanga zonse. Lero Ben Longwe ngati watseka maso amwalira. Azini yake ndayakubanja asiyena apange mwambo otsiriza, apereke chikondi, apereke chisamaliro, agwire ntchito pa m'bale wawo yotsiriza. Musapange hijack, musabweretsere chitozo. Chonde muchititsa manyazi ma activist amasikini. Mwaswera bwanji ma comrades nonse kwina kulikonse kumene muli. Anthu amene mumakonda dziko lanu, anthu amene mumakonda ma activist, anthu amene mumakhulupirira kuti mukapanga chinthu chanu chikhala cha mtendere. Mwaswera bwanji nthawi ino. Pano ndi 9 o'clock ndikuyankhulira VN pano pa gender. Tikuchokera ku maliro a malemu Sir Charles Ben Longwe ku Nkhata Bay. Ndimamvesera VN imene watumiza chitsiru ichi
amati Oswald Jumani amene mumadziwa kumene iye amapezeka ka namba yake muntumizire mumpangire forward direct mumuuze kuti VN imene watumiza ndi Pastor Moses Shumba, VN yombwambwana, VN ya uchitsiru, VN yopanda ndi nzeru zomwe, VN imene sikupanga impact ku mtundu wa Malawi. Ndimafuna ndiyankhule iza Oswald Jumani, iniyo ndino munthu wopesa chisoni, munthu wosaganiza, munthu amene mulibe nzeru pa activism. Ngati muli activist inuyo, activism yanu ili very poor. Inuyo ndolumala mmaganizidwe, ndolumala mu nzeru zanu, ndolumalanso pa umunthu wanu. Chifukwa mukanadziwa chimene achita kuno ma activist, simukanayankhula VN yopepera ngati iyi. Mukanadziwa mmene athokozera anthu akumbumba kapena akumtundu kwawo kwa malemu Charles Ben Longwe, simukanatulusanso mawu opusa ngati awawa. Inuyo muli ku South Africa, munapita kalekale, mumapanga ndrama kumene koko. Mwapangapo chani pa matenda a Charles Ben Longwe? Mwapangapo chani pa imfa ya Charles Ben Longwe? Muonesapo munthu wanji ngati inuyo amene mumazitenga kuti ndinu omenyera ufulu otokota ku South Africa kutokotera Malawi. Mwana wa Charles Ben Longwe amakhala komweko ku South Africa mwampangiranji niyo kuti muonese umunthu wanu ndi kuzindikira kwanu ndi nzeru zanu. Zonsezo mumalikira kuti tipange ndife ma-activist aku Malawi kuno. Sitikukamba za azibale ake. Nthawi zambiri pakachitika pagwa zinthu zovuta ngati izi, ngakhale pa anthu ochita bwino amazingwa, amafuna thandizo, samayang'ana kuti ife tili ndi chuma kapena tili ndi kuthekera, amapemphesa ndithu kwa anthu ena kuchita bwino kuti awathandizire. Now, inuyo simukudziwa situation ya ku family kwa Charles Ben Longwe. Mukadafunsa mwina mukadapeza yankho leneni labwino ngati munthu kuti anthu akuyankheni. Chifukwa ine as I'm talking ndichokera ku khomo kwawo kumene Charles Ben Longwe anabadwira, ndipo ndili mu Costa, tilimo ma activist angapo muno. Fine? No, mukamayankhula zinthu zopuwa kuti anthu amasaka ndrama, sizikanatheka kuti ma-activist tonse tikumane pamodzi chifukwa anthu ife timakhala kosiyana. Andi ma-activist ambiri Malawi muno ali ndi mabungwe awo. Tinene nkhani ya Malawi First, tinene nkhani ya Concerned Citizen, tinene nkhani ya HRA, tinene nkhani ya Malawi Freedom Fighters, tinene nkhani ma-activist ena ma-individual ndepuli achina Shumba, kuli achina ndani, kuli achina ndani. Sitikanatha kulumikizana nthawi imodzi ndi kupanga chinthu chimodzi chofanana. Koma podziwa kuti munthu ndi nzathu, tinapanga madongosolo osiyana, koma by the end of everything anthu ife tinalumikizana kuti tapeza so much. Titani pamene tinayamba nokumagula zinthu zofunikira kuti mbathu Charles Ben Longwe achoke ku Blantyre apite ku muzi kwawo. Zonsezi zachoka pansi pa atsogoleri amene ndi ma-activist aku Malawi. Koma iweyo uliphe kumeneko ukudya malandi ako, ukudya kayandipiza wako, ukungolalata ma-activist. Ndama zimene anthu asonkha zina zapita kwa nafedwa pamanja, zina zagwira ntchito kuchosa thupi la mlemu Charles Ben Longwe ku chipatala, zina zagwira ntchito ku mochari, zina zagwira ntchito kugula coffin, zina zagwira ntchito kupeza transport. Zonsezi apanga ndi ma-activists. Kunali Madam Aida mumadziwa inuyo, apanga china chilichonse, ena mapasa direct pamanja kuonjeza kamene iwo amalandira, ena afe takapereka ku khomo ndipo salengezedwa m'magulu osiyanasiyana. Mwina ndingosani mwachisanzo, Malawi Freedom Fighters yatupereka 250,000 ndiye tinapanga create ka group kathu kama activist kamene timakasa kuti Friends of Charles Ben Longwe, tapereka 150,000 kupereka pamanja ndipo zimalengezedwa. Ndiye pali magroup ena ngati Malawi First apereka 280,000 pamanja. Izi zindifuna mumve, musamangoyankhula ngati anthu ozindikira muli zitsiru za ma-activist. Chifukwa inu malephera even kugula botolo la madzi ndi kutumiza kuti muna anthu okhala kumeneko akamwe madzi, koma mukubwera apa ngati munthu wanzeru nkumayankhula kuwalalatira ma-activist aku Malawi kuno, mukuganiza bwanji?
msadzangu zinthu zopusa ngati simunafufuze kungozimvesa pa social media kuti basi niwe muneke ngati munthu wozindikira. You are so stupid Mr. Oswald, ndipo mwandibowa kwambiri. Pabe chimene maonesapo ngati munthu womenyera ufulu mukhangati niyo sinu wa ku Malawi kuya ndino wa ku Mozambique kuti mwina mukufuna mudzudzule activism ya dziko la Malawi, of which you are also a Malawian. Musadzayankhulenso zinthu zopusa, muziyamba mafufuza zinthu zikukhala bwanji zili bwanji, kapena ayi mukanakhala wina mukanayimba foni kwa munthu wakumbumbako zikukhala bwanji. Ine ndine Oswald Jumani ndikufuna ndithandizepo, osangodziwa kungoyankhula mawu onyoza, koma anthu asowa, anthu ayenda movutikira, anthu athandizira mene akanathandizira mpaka zinthu zatheka. Tini papa tini comedy Mphepo alipo mpano, Jonathan Phiri alipo mpano, Pastor Shumba tili limodzi pano pachoka limodzi kuchoka chadzulo sitinagona. Inu muziki wangu zinthu zopusa ngati chonchi. No, mwandinyasa kwambiri Oswald, mwandinyasa kwambiri, ndipo vieni iyi ndifuna ikufikireni. Musadzayankhulenso aziwira tokinda nati ndili panopa tili pa agenda. Miyaso vieni mene iti tingoilumikiza enanso ayankhulepo kuti mwina mumve tikuyankhula mofa stupid ndaidula vieni. Moni ya Malawi, ndine Oswald Jumani ndifuna ndiyankhe zimene walankhula pastor, a self-claiming pastor Shumba Moses. No wonder good many idiots today when tried everything and failed angathe kuyambitsa chinthu china chake chimene mwina chingathe kupanga chikoka. It's either kuyambitsa gulu ndi dzina loti ndilomenyera maufulu a anthu, kapena AI kuyambitsa fellowship ngati mpingo. Zonsezi mukazionetsetsa zili ndi element yakutolera chaulere kuchokera kwa anthu ndi kumawadyera. So this individual Moses Shumba ngati mulesi osowa chochita, he is in both kuyambitsa magulu activism, kumwe akudziwa kuti tikamauza Amalawi timakumenyerani ufulu tiye tisonkheni Amalawi adzisonkha, kunamiza kuti ndine pastor akakhala pa mpingo kuli chimene anthu adzipereka ngati chakhumi. Ntchito zonsezi ndi za alesi according ndi mmene today zinthu zikuyendera. I don't admire of any. Kuthekera kuyambitsa fellowship ndili nako, kuthekera kuyambitsa bungwe ndili nako, ndi kumadiyaso zotoleza kumanyambira zithapwi ndi mabala agalo. But I'm not one of. I work hard, I'm a skilled person. Ndili ndi masources, ndi njira zanga zimene mapeza thandizo limene mazisamalira komanso samalira banja langa on my daily basis, popanda kulandira ndalama kwa anthu chifukwa cha zomwe ndimalankhula ngati dipo, popanda so kunamiza anthu kuti akatsatira ine akalowa ufumu wakumwamba dzindipatsani ndalama. We communicate people to God mwaulere chifukwa we were not connected to God ndi dipo lina lililonse la ndalama. Kwa choncho, no wonder kuti when you expose this so-called activists, mmodzi wake ndi kukhala kina Moses Shumba, they get so frustrated ndi kuyamba kutukwana. And sikoyamba ma-activists otukwana tawaona, and mapeto ake tawaonanso kuti mukatitukwana pa dziko pano, mukatukwana atsogoleri a mipingo ndi andale, mathero ake amakhala otani. Sizachilendo, everybody's watching. So kukhala ndi idiot wina ngati Moses Shumba amene watulutsa vieni yomwe nditukwana za nsalu chifukwa chompanga expose umbava wake, kwa ineyo si chinthu chachilendo chifukwa iwowa atukwana anthu ena ake olemekezeka kwambiri kuposa ine, ndipo magulu awo ndi azotukwana. Sindingamuyesere kuti ndizitukwana za nsalu, koma ndifuna ndingolankhulaso motsindika kunena kuti zoti Moses Shumba aba ndalama ndinakamba ndalamazo asanabe, zoti Moses Shumba akupanga hijack kujijilika konse akujijilika pa maliropa akufuna kutsala ndi chenji pa thumba. Ndinalankhula izi zimene zozo Moses Shumba ayo asanazipange. And as I'm saying,
kutale center kuyamba kubwera zotsatira za zimene iyeyo wapanga pamaliro a Sir Charles Ben Longwe pa nkhani ya ndalama. Kunali kovuta kuti ngati sajijilika nawo pamaliro a Ben Longwe ndalama zimene aziba bwanji, anaenda kuti akajijilike kumene, ndipo kukhala pano ndikumamutamandira kumamuyamika kuti wagwira ntchito. Amaenda kuti agwire ntchito chifukwa mukugwira ntchitomo ndi mmene muli mwayi woti abe sungabe ndalama za ku ministry ya agriculture yoli ku fisheries. Wena okhala ku agriculture yako nkumajijilika kumene koko kuti kukabwera ndalama uzibe. So amene amaziba kumene ndalamazo ndi amene akutolera chipepeso. Mwamodzi wake ndi Moses Shumba. Very unfortunate. I'm not one. What ndingatama mucha kuti he is a pastor. Ndipo namba muza kaleka kuti you are not a pastor. Pesa zinazochita. Regardless of what, so aiva kuti ka unapanga chani kuti upezeke pa pastor lapo, koma iwe mulibe ma characters a pastor. Ndipo manyozesa ntchito ya Mulungu. Kurutsa vini yondi sambula ndiko ndiruwana sicha chilendo. Ma activist ngati achina Shumba ntchito yawo ndi kutukwana anthu. Ntchito yawo ndi kuba, ntchito yawo ndi uhule, ntchito yawo ndi kusambula anthu ena. Ndengati akonena kuti agwira ntchito pamaliro a Sir Charles Ben Longwe, iyi ndekaya amayenera kutero kumene chifukwa anadziwa kuti kumapetoko aba. Ndinanena kuti Moses Shumba ayisetsa by any means kupanga lead aku family kuti mwana wa Charles Ben Longwe amene ali ku South Africa asabwere ku Malawi. Chifukwa chani? Akabwera ku Malawi adzawasokoneza zochita pa ndalama yachipepeso imene akutolera. Andi mwaona thupi la malemu Charles Ben Longwe lalowa m'manda popanda mwana wake udziberekera kukhala nawo pamaliro amenewo. They have tried to frustrate him mpaka mwana kukwiya sanabwere ku maliro. Tikiti lodwadwa ku South Africa kuno kuti adzibwera ku Malawi. Wazipanga Shumba zimenezi. Ndelo lina kamati wagwira ntchito ndi ma activist anzake. Yes, true. Ntchito agwira. Ane ntchito chimene amagwirira molimbika choncha. Ana ndi agenda, and agenda yakwaniritsidwa. No wonder. Ndiye kumatusa mavieni anoti mudzindi sambulawo. Sindi maina kuti ndikuyankheni. Koma ndikapanda kuyankhani, zioneka kuti mukulankhula zoona Shumba. Mbona zote ndili ku South Africa kuno ndikudya mapiza anga, ndikudya marandi anga ndipo sindinapanga kena kalikonse. Ine zoti Charles Ben Longwe akudwala, malinga ndi strategy imene mwini wake anasankha yoti sindifuna kuuza anthu kuti adzindithandiza pa matenda anga. Mmodzi amene sanadziwa zoti Charles Ben Longwe akudwala ndine. Chifukwa matenda a Charles Ben Longwe ayamba kulimbikira tili mu program ya kusala. And ineyo I have ndakhala ndili mmibindikiro for the past 3 weeks. Nkhani yodzidzimutsa zangu ndipeza pa imfa ya Ben Longwe. Ndipo ndali odzidzimutsa kwamba kuti amadwala liti. Ndimene anthu amamba kundifotokozera in details za kudwala kwa Ben Longwe. Koma mwina izi zinachitika chifukwa mwini wake anasankha kuti asauze azenzake ambiri kuti amuthandize kuti angadzamukumbe whatsoever a reason is kwa iye mwini wake. Kwa choncho kunali kovuta kuti ndidziwe kuti Ben Longwe akudwala koma safunikira thandizo. Ngati sindinathandize pa matenda a Charles Ben Longwe mpaka na wamwalira. Nditamva zoti Charles Ben Longwe wamwalira, kunali kovuta ndi mmene mmasusukira achina Shumba anthu onyambita zithapwi ndi mabala ino. Kuti ne I could have trusted you ndi kutumiza ndalama yanga kuti ikafikire m'manja mwambava ngati ino kuti zikathandize pa maliro a Charles Ben Longwe. Ndinadziwa kuti by any means Charles Ben Longwe simukantaya padzala ndipo simukampachika mu mtengo ndipo sawolera ku mochale. Njira ipezeka Charles Ben Longwe akalowa m'manda. But I was not ready to take my money and give it to a thief like Moses Shumba. I couldn't do that. Sindinapanga izi kuti ndali ndi chifukwa ndi Charles Ben Longwe, ndipo sindinapanga izi kuti ndalama ndinalibe. Then I'll be a liar. Ngati ndanena kuti ndinalephera kuthandiza chifukwa chonena kuti ndinalibe ndalama pa nthawi imene Charles Ben Longwe amamwalira kapena amene anthu amasonkha ndalama ku maliro ake. Ndinalibe kuti ndingathe kumkhulupirira. The whole team imene inali ku front kutolera ndalama zachipepeso mbava motsogozedwa ndi Pastor Moses Shumba. Siti kuti ndalama yoti simunakapereke kapena sinagwire ntchito. Yagwira ntchito mwakapereka zachitika. Koma 60 to 70% ya ndalamayo waba iwe Shumba ndipo sungakane. Anthu amene amatolera ndalamayo, anthu amene amakutumiza ndalama, ma screenshots akubwera, ma voice notes akubwera. Ndipo ndalama zimene watolera
sumafuna kuti zikalengezetsedwe pamaliro a Charles Ben Longwe in front ya azibale yake ndi makolo ake. Ndipo Malawi freedom fighters adayamba kulengezetsa zinakuipira mpaka naonayima kukagwira kuti asiye. Chifona zote zikafika pa inu muso wachionena. Chifukwa simmafuna kunena figa yeniyeni ya ndalama zimene mwatolera ndi mmene mwazigwiritsira ntchito. That one ndi umbava. Ndengati mukuona kuti ndikuyankhaniso mukutukwana ane ine sindimakhulupirira kutukwana. Ndikafuna kutsutsani ndimakutsutsani ndi mfundo zanga, ndikafuna kulangizani ndimakulangizani ndi mfundo zanga, ndikafuna kutsogolerani ndimakutsogolerani ndi mfundo zanga. Mwina zikakudinyani, you just go straight kuyamba kunditukwana. Ine sindidzakubwezerani kutukwana. Ine si activist otukwana. Ma activist otukwana mulipo analipo. Dzitukwanani. We are watching you. Activism sinayambire pa inu, activism sidzathera pa inu. Idzakhala ikupitirira, it's a continuous job. Ndi ntchito ya dziko. Ngati lero muli ndi bungwe musadzone ngati ndinu opambana, kuti ndinu opambana kwambiri chifukwa kuti munayambitsa bungwe, registered not registered whatsoever. Koma dziwani kuti activism yanu sikuti dziko lili kuyenda chifukwa choti inuyo you are an activist kapa chifukwa kuti munayambitsa bungwe. Sitikudziwa chimene chasintha ngati dziko chifukwa cha activism iweyo shumba mapanga. And sindikudziwa pamene dziko ngati Malawi likhoza kusiya kuyenda chifukwa kuti iweyo wasiya activism kapena chifukwa kuti wamwalira. Let's go. Tiye tidziyang'anani, tiye tidzipitilirani. Tione ngati mmene ma activists tikumwaliramu dziko liliyima kapena activism ifa. We are the one to die. Activism izakhala kupita chitsogolo. Ndiye mukamadzichemera zati mabungwe tanu timene munayambitsa ku Malawi as if munatsekula company kapena it is an industry kapena ndi mega farm yoti mmalemba anthu ntchito, anthu ena akakupulumukirapo miyoyo yawo chifukwa chati ma mega farms kapena chifukwa chati ma factory ndi ma industry ma company. Chonsecho mukuti ndikabungwe kamene sukamadalira mathandizonso kopemphetsa kama skin. Ine sindimachionapo chanzelo china chilichonse. Kubwera pa gulu ndikumadzauza anthu zozichemera zokhudzana ndi kuyambitsa bungwe la ma activist limene mapanga za activism. Kwa ine it's nonsense, it's a nambi-pambi. Very ridiculous. Dziko losaukitsitsa ngati Malawi tingakhale ni mabungwe ama activist over 1000 kuti adzipanga chani. Ono mungatsekula kampani yopanga majumbo kapena yopanga mapopcorn mwina mungatha kulemba antchito awiri atatu. Koma mugulu lanu ngakhale muli anthu 100 nonsenu ndi amaskini. Kwa hiyo ndina kuti mudzipemphetsa ndichonga kuti mudzipanga ntchito imene mmapanga ndidzo kuti mukumenyera maufulu a Malawi. Musanditokose pabala imfa ya Charles Ben Longwe ndinizolankhula mamiliyoni. Ngati mukufuna kuti ndiyambe kusanza zonsezo ndingathe kuzisanza. Ndipo sindingayang'ane kuti waferedwa ndi ndani, zankhudza ndi ndani, ali pa mtendere kapena amene akulira ndi ndani. Pali zambiri zimene ma activist aku Malawi matikuitsa. Koma timangozisungira ulemu. Kuti mwina magetsi mwene tidzamwalira na feso. Anthu mudzakhale kompena pake pabwino podzera nkhula zokhudzana ndi mbiri yathu. But if this is not enough, I got more than enough. If what you hear from me is what you hear, then you never heard anything now. Izine ndingathokozani. Ngati zimene mmamva kuchokera kwa ine ndi zimene munamva. Dziwani kuti ndi kuti simunayambe kumva zenizeni zochokera kwa ine. It is only 10% muzimene niyo munamva kuchokera kukamwa kwangako. Mudeke, mudzipatse ulemu. Ngati mukufuna kuti mabungwe anuto anthu adzipitiriza kumakutsatira ndi kumapatsani ulemu. Stay away from a name Oswald Jumani. Stay away from that name. That name is too hot. That name is too heavy. That name you cannot handle it. If I'm to go mad, you can never stop me. So iwe Moses Shumba ngati ukuzenga ndiwe dolo kuti ukufuna ndewo ya mawu pa social media. Me I got nothing to lose. Ndili kuno sindimadiya ndalama za activism. Palibe chimene ungapange to stop my means ya ma resources anga. Chifukwa ma resources anga samachokera ku activism. Ndingathe kuumitsa migodi yako ya activism ndikupanga kukhala maskini beyond pamene ulipo. Chifande kudziwa kuti ndi activism imene ikuyang'anira. That industry I can dry it out. Nde mukhale ndi ulemu kuti ndiyambe kupanga ma message anga mmene amachukira ma voice notes anga amene malankhula za nzeruwa. The same way ningathe kuyamba kupanga ma voice notes to dry out your industry. Lero ndi Sunday.
ma programs amene mapanga lero ndi devotion Sunday ndimakhala ndikuwapatsa anthu mawu alimbikitsa pa nkhani ya uzimu. But before that ndafuna kuti ndikuyankhiretu and anthu they should not get confused. Devotion Sunday ibwerabe pa Whispers of the Stranger. Koma ndangofuna kuti ndingokuyankha mwapaderadera chifukwa choti wachita panga VN and you have mentioned my name kusonyeza kuti unadzuka kuti upange za ine. Ndenga tikufuna kuti iwe ndine tidzipanga za nzake. Ineyo ndinewokonzeka and I'm not ready to keep my mouth zipped. Ndikumakumverera munthu opepera kale ngatiwe tarnishing my name as if zomwe ndimalankhulazo ndimakunamizira. And let me tell you something, I will emphasize and repeat kunena kuti mulungu ndi wadongosolo chilichonse anachika mu nthawi. Ngati zimene timalankhula ife zoti ndi woyaluka munthu wakuba wonyambita mabala ndi zithaphwi zili zabodza. This is just the beginning. Shumba, before God takes you out of this world, he will expose you more than this. Ndikususuka kwako pa nkhani yakuba makamaka ndalama za m'magulu. And if you think I'm lying, tiye tidziyang'anirani. Mboni sudzakhala ineyo, mboni idzakhala wekha, komanso mboni adzakhala anthu amene amakutsatira ndi anthu amene amakuona kuti ukhoza kukhala munthu olungama. This is also the Juman. Stay away from my name, stay away from my everything, and save your reputation. Have a good morning. Malawi, Camilla.